Sip. Nah, bannya dipasang lagi di situ ya. Ya. Nah, angkat ya. Ah! Lu jangan di situ. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, sayang disayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lagunya, sayang disayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Mat, kencengin, kendorin, kencengin. Ah, kontak, bilangin ngawang. Kontak. MKT. Gua kencengin lu ngendorin. Kamu dibuka kendorin dong. Udah kencengin. Dasar, kendorin dah. Dulu bapak ngajarin kencengin. Tapi Pak Iya ngajarinnya kendorin. Ah. Wah, kagak bisa dong, mendadak. Jadi copot bannya. Emang gua dibuka. Udah kencengin ah. Kendorin. Ngawang. Udah kencengin ah. Ajar mau orang ngelawan. Kencengin. Apa lagi? Kendorin. Kendorin. Aduh. Ribut aja bawaannya. Aduh, apaan sih? Jam begini aja ribut. Hah? Ngebetulin sepeda aja beribut. Begini. Mamat Apa, apa? Mamat ngencengin. Eh, dia ngendorin. Iya, diajarinnya sama bapak suruh ngendorin, Mak. Dia kencengin terus. Lu nih berdua nggak bener deh. Bapak lu kan lagi pergi cari onderdil sepeda. Lu kan disuruh kerjain ini nih punya orang biar kelar, biar bisa kita beli beras buat makan. Ini malah lu ribut. Makanya Mak jangan dimanjain anak, dikelawan sama abang aja itu. lah, ini kurang ajar. Kendorin. Udah kerja yang benar. Ayo. Kendorin, ayo. Eh, diam nggak nih? Eh, diam nggak? Gua jejer aja nih. Hah? Kendorin, ah, kendorin. Ayo. Bapak lu nih suruh betulin sepeda, dia kepengen kan bercita-cita pengen lu jadi insinyur sepeda. Lu kok keterlaluan amat sih padahal anak ribut terus. Orang dimanjain ini kurang ajar. Siapa yang manjain? Itu bukan dikelawan. Lu tuh kurang ajar, gua bejek lu ya. Oh, belain mulu. Ini lagi apa-apaan nih? Apaan yang bisa dari gue? Ah. Saya kira pilar, maaf ya. Aja ngomong pilar segala. Saya mau tanya di sini bengkel sepeda. Betul. Oh, betul. Begini aja nih, lu betulin deh ya. Tapi itu, ini ada si Om mau ini. Waduh, ini bulunya di sini. Eh, maaf deh Om. Betulin tuh. Ini murnya balik mana, Om? Hah? Murnya balik mana nih? Aduh, wah ketinggalan 1 kilo. 1 kilo ketinggalan. Ini tadi kempes, saya bongkar, terus saya bawa, murnya di bawah. Oh, yang bongkar siapa nih, Om? Saya sendiri. Nah, mau pasang lagi nggak bisa. Nggak bisa. Nggak bisa. Bannya mana nih, bannya? Ini bannya. Oh, iya. Ban. Makanya kacamata itu dibuka. Ini sekarang mau dibenerin? Iya. Masa mau disuntik? Ya dibenerin. Sekarang? Besok Lebaran nanti. Sudah dibawa di sini dibetulin sekarang. Om, tukar tambah aja deh, Om. Ini sepeda dari kakek gua. Oh. Engkong-engkong katanya, kakek. Jadi peninggalan. Oh. Beres, Om. Nah, beres. Yang baik soal Ya. ya. Apa tuh? Uang. Oh. Uang, Om. Kalau begini tuh duit, uang. Kalau begini tuh culek, ya. Untau, untau. Ayo. Sekarang. Ya, Apa tuh? yang baik pokoknya beres. Sip. Nah, bannya dipasang lagi di situ ya. Ya. Angkat ya. Ah! Lu jangan di situ. Ah, sini lu. Sini lu ya. Ah, sini lu. Ah. Belah sini. Ya, di depan, di belakang nggak rusak, di depan. Ayo. Cepet ah. Cepet. Cepet. Ah. Jangan sampai rusak lagi, nanti rusak lagi. Waduh, waduh. Ya. Sedikit. Emang bantuin. Ya, ini, mari. Bawah. Bawah. Oh, iya. Saya kira suruh pegang ini. Kalau kejepit malah orang dipegang lagi. Sepedanya merek apa ini, Om? Hah? Merek apaan, Om? Nggak tahu nih sepeda kuno nih. Kuno. Kuno. Aduh. Makanya jangan sok aksi kalau bongkar sepeda nggak bisa jangan sembarangan. Sok tahu bongkar sepeda kagak bisa, pengen bongkar aja. Ini gua bayar ya, jangan cuma ngomel ke gua. Galak, Yong. Bayar mau ngomel. Ah, enggak gua cari bengkel lain. Oh iya. Jangan, Om. Sorry, Om. Sini sorry. aja. Ya. Sini aja, Om. Murah. Sip. Sip. Tanggung beres. Beres. Tanggung rapi. Dikerjain bukan ngomong. Gua kerja sendiri ngomong aja mata. Ini bengkel-bengkel apa? Ya bengkel sepeda. Nah, kenapa ngomong melulu? Yang dikerjain sepeda bukan ngomong. Jangan ngomong, Om. Rusak dong. Saya nggak kerja ini. Saya tinggal nih. Wah. Bantuin ah. Aduh, aduh, aduh. Gua mau tanya sekarang ya, Fran. Udah. Ini kepalanya sendiri. Ya kepala sendiri, Om. Oh. Manusia, Om. Jangan Nggak, saya sembarangan kira ya. Kepala tetangga. Oh. Kerjain. Jangan tak tok terus. Lupa, lupa, lupa. Malah dirusak. Yang bener dong, Yong, nih sepeda. Pegang, Ada, bagus. Mat. Ini kakap nih, Yong. Kakap. Kakap, bukan teri. Romanya kakap nih, Yong. Kakap. Sip, sip, sip. Itu mat sadelnya apa? Sadelnya di atas kok sadelnya. Apa yang apa? Ini sadel. Ini nih giniannya namanya. Pedal. Pedal. Ini botak. Makan darah. Sip. Boleh sender aja. Nah, gitu. Ini Yang kalem, yang kalem, yang kalem. Ini antik nih, Om. Yang Sana, Om. makan. Ini mantap. Kalau gua makan mangkuk, kepala lu gua tok. Jangan Om. Masa ditak-tok-tak-tok terus? Bapaknya galak nih Om. Ayo. Ayo. Ah, Buka ban belakang, Mas. Ban belakang nggak ada apa-apa. Yang betulin depan. Aduh. Waduh, tobat. Yang depan, yang depan. Yang depan, nah. Cepetan kerjain supaya tambahan ongkosnya gede. Nah, Sabar, Mas. Gede. Lebih cepat kerja.